Nous avons longtemps cru aux pêches miraculeuses. Nous avons longtemps cru que les ressources de la mer, comme celles de la terre, étaient inépuisables. Aujourd'hui, c'est fini. L'illusion d'une croissance infinie est morte. Ces 30 dernières années, les captures européennes de poissons ont baissé de plus d'un tiers. Dans nos mers, 3 espèces de poissons sur 4 sont aujourd'hui menacées. Résultat, l'Europe doit maintenant importer 60% des poissons qu'elle consomme. Les flottes européennes doivent aller pêcher toujours plus loin, toujours plus profond, détruisant les mers du Sud et les fonds océaniques. Ce n'est plus possible. Les ressources de la mer ne peuvent plus résister à une telle pression. Les poissons meurent, victimes de la surpêche, et avec eux, les métiers de la pêche, des centaines de milliers d'emplois dans le monde, et avec eux, l'accès aux protéines animales pour des milliards d'humains, un tiers de la population mondiale. Alors il faut changer de cap. Les politiques menées jusqu'à présent ont préféré fermer les yeux. Elles ont privilégié le pêcher plus à coups de subventions et d'agrandissement de flotte. La réforme de la politique commune de la pêche en Europe permettra-t-elle de changer ce cap? C'est une chance à saisir, c'est un enjeu colossal. Sauver les poissons, c'est sauver les pêcheurs, c'est sauver l'alimentation mondiale, c'est préserver l'avenir. L'urgence et la nécessité commandent que la nouvelle politique européenne de la pêche obéisse désormais à d'autres critères. Il faut désormais encourager les formes de pêche durable pour permettre aux espèces de se renouveler et aux pêcheurs de continuer à exercer leur métier qui est le plus noble puisqu'il consiste à nourrir les humains. Pour des emplois durables, pour des emplois sûrs, pour les pêcheurs, pour les gens qui travaillent sur le littoral, pour l'avenir économique de nos côtes, sauvons les poissons. Så att vi inte behöver plundra utvecklingsländernas vatten på deras fisk. Rädda fisken. Por una alimentación sostenible y saludable, salvemos los pescados. Wenn Sie morgen noch Fisch essen wollen, dann müssen Sie heute dafür sorgen, dass die Meere und die Fische geschützt und bewahrt werden. Als wir auch noch willen genieten van de vis morgen, red de vis. Jos haluamme syödä kalaa tulevaisuudessakin, on suojeltava kalakantaa. Wenn wir mehr nach gern Fisch essen, muss man halt Fischstocken schützen. Kalad ei saa rääkida, sellepärast räägime meie nende eest. Fish don't have a voice, so we have to speak for them. Save the fish. Save the fish. Save the fish. Sauvons les poissons, sauvons les pêcheurs. Save the fish. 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 So we can continue eating them. Sauvons les poissons. Rêtez les fiches. Sauvons les poissons. Save the fish. Go vegetarian. Save the fish. So save the fish. Save the fish.